बर' तंगै yok sinai buri bwsarok nok engtheng fatar engtheng gurungsa thayopano safety gurikha buri bwsarok hati haba thangke fatani borok bai nogo tongkhe nokni borok bai kiri koro belai khino buri bwsarok tabo tongnani hayungo obahaino mangpili kasai fekya nok bisingono romphrejakha abobo buibaiya baithangni saibai jeno thesani bagai logisong hni songai fekya boam phasong kuniya kaisa khlai rohoka a Bwsai baino romphrejakha abobo sajungya bini bayap sarno tuwi pal khlai Bihikno thongrok klaijakno Ropherekha Patimung sawi mankha 75% kompa bwrui Bwsai bai tei bini bayap songrok bai pal khlai Ropherekha o Patimung tui o March dalni thangnai chibri salmani thangnai salba sika amtoli thanabo kaisa mamla khlaipekya Ropherejaknai bwrui baithang tei nognukuni borok abni yagulo police krak yapri shemani bai salbani yagulo khorokchano romi mankha romjakha Bwsai Subroto de nok Jugendro nogoro o Patimungo police shaka khorokchano romi manphano tairungno khe romi meyakhun Subroto de bini bayap songmai pal khlai Bihikno romphrewo obahino kokshi chamung tei mamla mamani bai police krak yapri sewi khorokchano romi manphano tairungno romi maya hne sai mangka o Patimungo khorok dok kthalai 75% kompa bwrino kaijakno Ropherekha hne sai khnaruka police আমাদের থানাতে 14 তারিখ 14/3/2025 আমাদের থানাতে একটা কেস রেজিস্টার হয় এই কেসের সেকশন হইছে 64 ক্লোজ 2 ক্লোজ কে অবলিক 70 ক্লোজ 1 অবলিক 74 অবলিক 115 ক্লোজ 1 বিএনএস আসামির নাম হইছে সুব্রত দে বাড়ি যোগেন্দ্রনগর এরিয়াতে কি কেস এটা একটা রেপ কেস হইছে মানে একজনের বিরুদ্ধে নাকি না একজনের বিরুদ্ধে না 6 জন মানে গণধর্ষণের একটা হ্যাঁ 6 জন আছে এটার মধ্যে আমরা একজন ধরতে পারছি যারে ধরতে পারছি তার নাম হচ্ছে সুব্রত দে কে কার বিরুদ্ধে করছে কেসটা ভিকটিম তার আসামি যে রিলেশনের হাজবেন্ড হয় কিন্তু হাজবেন্ড তার বন্ধু বান্ধব নিয়ে এই ঘটনাটা ঘটাইছে